Moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS15 op Plattdüütsch, hoop ik mal. Un stüüt mi an, wenn ik weer anfang op Hoochdüütsch to snacken. In letzten Deel heff ik Hoochdüütsch snackt. Ja. Un nu heff ik snacken seggt. Wi snacken nich, wi proten. De Hamborgers ok snacken, wi nich. Ja. Ik bün ja noch an Mais fohren, so de letzte Rest hier, wat hier noch opgeiht, so. Heff ik nich seggt, ik wull von de anner Siet op, ah, is ok schietegal, ne? So, denn hebbt wi dissen een. Na, geiht dor noch een op oder hebbt wi bold? 98. Ah, sünd nich all opgahn. Mist. Na ja, kann vörkamen. Is passeert. Ach. Is passeert, is passeert. Ik heff jüst wat överleggt, aver 97 %. Wo kann ik denn hier de Twillinge inschalten? Ja, egal. So. Du büst ok fertig. Oh nee. Ah, Reifen platt, Ecke von Ladewagen kaputt. Un denn kummt, foort is dran hier, dat, glööv ik, hier 22 is, glööv ik, ok. Nee, 22 harr ik. Weet ik ok nich, kieken wi naher. Irgendwo heff ik hier noch een Deel, wat wi noch häckseln mööt. Ah, nu jaag ik vörbi. So. Wat ik nu hebben will. Un zwar leggt wi los. Dat is hier richtig doof mit disse Feller hier. Ik maak dat hier nu mal ganz rabiat. Ik will dat so ieskoolt. Hier fang ik an. Dat dörv ik mi bloots nich verfohren. So. Opteken anfangen. Los geiht 't. Utfohrt is hier achtern. Ja, fein vernünftig. Nee, dor achtern, dat is ene Infohrt mehr noch, wie nu de. Hoop ik. Ja, richtig, hier is noch en Infohrt. So, denn fohrt wi jetzt, ömmeln wi jetzt hier ümto. Hopentlich geiht dat all so, wie ik mi dat vörstell. So. Denn hett he hier lang to fohren. So. Denn is so achtern de Utfohrt. Wo geiht 't lang? Hier geiht 't rüm. Un eenmal. Hier kannst du anholen. So. Anholen. Richtig. So. Drescher oftanken un offohren. Richtig. Automatisch finnen sull he de. Wi staht ja op 'n Hoff. So. Dor, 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 dor. Start bi 100. 100 %. Wi hebbt ja den Dingstrakter, so. 10 Meter. So. Wenn wi den afspeichern, wi versöken dat mal mit Afspeichern. Ik hoop ja, hier klappt dat. So. Dat is Feldnummer 3. 03. BG. Ach nee, ik wull mal, ik wull ja mal wat anners testen, so. Dor mutt wi nämlich jetzt, nee, wieder trügge. So, 3. Zack. BGA 1 mutt wi dor denn fohren. 1. So. Ja, dat klingt ja goot, ne? Denn warrt wi mal even sehn, wo 't instellen. Nee, he lett ja kiene Spoor. Dor heff ik mi doch, wiel hier so veel Water is, warrt jede Strecke, de ik infohr, von de Midde von 't Feld maakt. Un dat lett ja nu ganz ordentlich. De Döscher seggt, ik sall anholen. Ja, dat is richtig. Ja, aver he fohrt nich wieder. Aver wenn ik hier so wiet offohr, weetst du wat? Maakt wi all anners, maakt wi all anners. Is zwar Schiete jetzt, aver Ik maak dat ohne den. Jo. Ik dür nu bloots noch nich dran denken, dat Ding hier mittonehmen. So. Moin, moin. Warte op Hänger. Ja, dat kannst du ok maken, dat is richtig so. Ik heff nämlich jetzt wat anners to doon. Ach. Schaltung opstellen. So. Büst du vull? Nee, du büst nich vull. Dat is de Rest. Jo, dat Ofladen funktioneert. Moi, moi. So. Du, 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 du. Ja, ik heff dat vertellt, disse Döscher, de word inmoddert. Dat duert mi to lange. bün ik ja nächstet Johr Wiehnachten noch togangen. Mist. Oh, ik glööv, ik jaag dor eenmal mit den Schwader över. Ja. Ik kiek jüst, wat mien Häcksler dor achtern maken deit. Aver also, ik heff dor en ganz ungodet Geföhl. Fieve. Un hau rin. Bittken mehr Möh kannst di ja woll geven, ne? Mensch, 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 Mensch. Okay. 6 Meter. Wat maakst du dor denn jetzt? Wi harrn doch seggt 6 Meter, dat sünd doch weniger, dat sünd doch. Un worüm steiht de dor weer op weniger? Na, dat sehn wi denn in den nächsten Deel. Un wenn ji jo jetzt fraagt, wat maakt he as nächstes, oder Harm, wat is dat denn weer maakt? Denn kiek jo den nächsten Deel an. Bit denn. Winke.